vídeo! Hola amigos, perdón por estar tan parado en YouTube, ha sido por temas de COVID, porque mi pueblo está un poco mal y el colegio también, y hemos tenido que guardar cuarentena, encerrados en la casa sin hacer nada, y con mi hermano hemos decidido mantener las distancias por si acaso. También ha sido por la nevada y todo eso, que he estado súper parado y desaparecido en YouTube, pero ahora volveremos al ritmo, volveremos a la carga y espero que estéis todos bien y usar muy importante la mascarilla. ¡Vamos! Ya no te aburro más y vamos a la cosa que quería enseñaros, pero por esto que os he explicado no he podido. Y ahora bajamos al garaje y es una cosa que me hace mucha ilusión. ¡Vamos a ello! Bueno, ya estoy aquí en el garaje, como veis, y vamos a enseñarla, ¿no? La tengo delante mío y me parece una chulada. La vamos a enseñar en 3, 2, 1, mirarla. ¡Es preciosa! ¡Mirad! Es una 110. Pantalla de arranque, 4 marchas y me parece una burrada. Es una 4 tiempos, ¿no? Sí. Pero qué bonita, ¿eh? Sí. Y también tiene... Se puede arrancar con la palanca, ¿no? Y con el botoncito. Aquí está el de arrancar y el de parar. Sí. También va con llave. El contacto. Muy bien. A ver cuándo la podemos probar, ¿no? Y no me lo han regalado, no me lo han comprado, me lo han traído los Reyes Magos. Es que le han clavado la vida, han clavado todo. Es increíble. Muy bien, muy bien. Bueno amigos, esta ha sido la sorpresa, mi nueva moto, y en el siguiente vídeo le quitaremos las pegatinas y la enseñaremos en detalle, y si podemos le daremos una vueltilla a ver qué tal va, ¿no? ¡Adiós!